Amasapen pen in kum lhung keija 2022 kum sung dammona, veisetna, gentheina, hahsatna, kipana, hiche ho jouse eihin pui galkai uva, tuni nikho a jong Christmas hapta te ho eipui lhung uva, Pa Pathen chu loupina, jabolna, thangvahna jouse chang jing tahen. Amen. Chukit le, tunia hiche video ana ve ho jouse, nabonchau chunga Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahi. Athum channa hin, tukum kum lhung keija, angailut a inneipi, a inneipu kahepoi, anu apa kahepoi, acha le anao kahepoi, in ana dalhah, ana beisan tah nungsanga Christmas thomhao tah a mang ding ho jouse, muntin gamtin a um ho jouse, hiche video nana vet ahile, keima in jong personal tah in taona kahin manpi in, kahin lunghempi e ti kahin phongdoh in ahi. Pathen in Christmas igalnat u toh kilhonin, lungmonna, lhamonna, vannoi mi peh bang hilou, chunga kona lungmonna dihtah chun nathum cheh tauhen. Amen. John bung 3 chang 16 in hitin aseijin ahi. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Achapa changkhat chu apetan ahi. Amen, amen. Christmas is about the love of God. Pathen in vannoi mi pumpi angailut behseh jeh a, achapa changkhat itlou hela leiset chunga mihem a ahung penna nikho ahin ahi. Thildang ahipoi, thildang ahipoi. Jesu Christa mihem a athi dinga ahung penna nikho ahin ahi. Tuni nikho ahi, nangma le keima in Pakai Jesu Christa penchanpha imanna dinga hi itobanga kigotna inei hinam? Itobanga nakigot em? Itobanga kakigot em ti chungchang phat chomcha ina kihoulim khom kit diu kanomin ahi. Tulai tah hin Christmas ding jeh in, in jouse kasutheng in, ading akoi kah kahe jing laijin, dustbin tamtah pai ding aumin, nen le boh tamtah pai ding aumin, hiche laitah a Pathen in eihoulimpi na chu kaneo laiya thusim kana jah khat. Adih adih lou vang kahepoi. Khangdong cha kana hi a, thusim kana jah, keima in jong kana phatchompi khat ahi jeh in, hiche chu kahin geldoh kit in ahi. Ahi tin ahi. Pakai Jesu Christa hung pen ding kon hin, themgao hon nungah thengtah sunga Jesu Christa vannoi huhhing ding pu hung peng ding ahi tia akisei laitah hin, o nungah ho jouse chu powder man tamtam cho in, von man tamtam cho in, akisil uvin, akigong uvin, akijem uvin. O, hitobang chun tahsa mihem mitvet in apolam in akisutheng uvin, akisil theng uvin, akijem hoi thei mama jeng uvin, a in ho jong asutheng uvin, a in ho jong decoration abol uvin. Hiche Jesu Christa chu vannoi huhhingpu ding chu keima sunga hung peng kha khat ding ham tin, polam mitvet in nasatah in ana kijem tauvin ahi. Ahinlah Jesu Christa vannoi huhhingpu ding chu hitobanga atahsa polanga kijem hoi a, powder man tamtam kinu a, von man tamtam kivon a, a in ho hoitah sutheng a decoration bol ho sunga hung peng jou louvin, nungah thengtah Mary, oh, very humble, kineosah tah a, tahsa langa jong kijem hoi lou, alungthim sunga nasatah a lungthengsel a hinkho mangnu, nunchan khanchan a thengsel a hinkho mangnu, mihem mitvet dinga min imacha amu lou nu, hiche nungah thengtah Mary sunga chun ana peng jo tan ahi, tin thusim kana jan ahi. Keima jeng tah in hitobang thusim eihil u chun Pathen in ilungchang u apoimo sah dan. God value our heart. Polanga ikivon nau sil le chen ho ahipoi. Ilungchang u apoimo sah ahi ti pa chu keima in jong nasatah in kana phatchompi in ahi. Tekah la dingin tu chunga in kasuhtheng jing lai Pathen eihoulimpi na chu, dustbin ho jeng jong hi niseh a ipai lou ahile, Anen jeh a chu, anamse jeh in, aui jeh in, insunga jong umna thei jong ahipoi. Hiche banga hi, mihem kiti hi, Christmas igaldot u toh kilhonna hi, ikum lhung keiya, ilungthim sunga, ilungchang sunga, setna igelna ho, mi imudan ho, mi ivetdan ho, mi chunga thilse igelna ho, ahile Pathen deilou chonsetna ibol ho jouse hi, Christmas galkai sah louva, o Pathen koma ngaidam thum le, hiche mi ina vetda ho le, mi ikitomopiu, nasopi kahepoi, naloinu kahepoi, naloipa kahepoi, aum jongle, amaho koma ngaidam gathum thei dingin, Christmas is about the love of God. Pathen mi ngailutna ahijeh in, Pathen eingailut behseh jeh uva achapa changkhat, eiho a dinga athi dinga ahung penna nikho ahi toh kilhonin, hitobang iloipa ho koma ngaidam thuma, lungtheng sela, nungah Mary banga lungtheng sela, Christmas hi ana lem thei dingin Pakai minin kahin temvin ahi. Itobang ana kigot nem, Christmas hi itobang ana kigot nem? Hiche nungah ho, Jesu Christa hung pen ding kona, nungah ho banga chu, o, sil le chen bouseh naboipi em? Nei le gou, powder man tamtam bou naboipi em? Sana dangka bou naboipi em? In ho jep pah thet ding bou naboipi em? Ahilou ahile nungah thengtah Mary banga chu lungtheng sela, lhagao thenga dima, lhagao theng puihoina noiya kona hinkho mang jinga, nunchan khanchan a thengtah a, lungthim thengtah a, Jesu Christa lem dinga nakigot hinam? Ahilouleh, ahsi lekha them hon, hiche ahsi athepnauva, hiche ahsi ahin jui uva, gentheina hahsatna, o, ahin pal uva, desert lah, nel dil a ahin pal uva, twi lah ahin pal uva, gentheina tamtah ho jouse lah a, hitobanga chu, ahsi chu Jesu Christa mu nom jeh a, Jesu Christa ana lem bang uva chu, nachena nathepna ho jouse a chu Pathen nakimu hinam? Jesu Christa lem dinga nakigot hinam? Hiche chena thepna ho jouse sanga chu Jesu Christa amasapen a ikoi hinam? Genthei hahsatna kum lhung kei hin toh ho jouse, hiche ho jouse chungchona chu lungtheng sela Jesu Christa lem dinga ikigot hinam? Ahilouleh lengpa Herod banga chu, o, engsetna dimsetna, thangsetna dimsetna, mi chunga lunghanna dimsetna, mi vetna dimsetna hi Christmas mang dinga ikigot nem, nakigot nem, kikhol phau hite, kikhol phau hite. Ahsi lekha them ho, leng Herod ahilou ahile, shepherd, kelngoi ching ho banga chu, anei agou jouse, agou lah uva, adei penpen, a-it penpen u, anei sunsun u kelngoi ho dalha ngam leuva, Jesu Christa lem dinga akalson bang uva chu, nei le gou, sil le chen, sum le pai tamtah ho jouse sanga hi, Jesu Christa ilungthim giltah hi ama amasapen a ikoi hinam, ama akhatna ikoi hinam? Ahilou ahile, tuchung Christmas a hi, o, sil le chen, nei le gou, sum le pai, neh le chah ding, mihem hina chu bol lou thei ahipoi. Hijongle hiche ho jouse sanga chu, chungnung joh a, Jesu Christa ahung pen a, athi dinga hung peng ahin, athi dinga hung peng. Eiho jouse lhatdohna dinga hung peng, ahung penna nikho te ho hi, ilungthim giltah a, Mary banga, lungthim giltah a ipensah hinam, pensah dinga kigotna inei hinam, tuni nikho hin? Hiche video nave ho jouse challenge kahin bol nom uvin ahi. Christmas hi Pathen in eiho dinga Jesu Christa eipeh nikho ahijeh in, iumna mun cheh uva genthei hahsa kithopi thei ding le, ahilou ahile meithai chaga kithopi thei dingin avelin ikitem kit uvin ahi. Kangailut, hiche video nave ho jouse tuni hin, ihinkho hi achom behseh jengin ahi. Pathen lungto louna ding le eima nopnop bol a, eima deidei a chonna ding hinkho achom behseh jengin ahi. Nathi ahile kichai jeng, kathi le kichai jeng, hiche hinkho chomcha Pathen in ajeh nei a eihin pensah u hi. O, tuchung Christmas a hi athah beh a, Pathen koma kithahpeh kit a, kipelha kit a, atahsan chan chu mangthah louva, tolsot hinkho lou anei ding ahi, atahsan louva chu themmo chang ding ahi tina. Themmo chang louva, nikhat le ama angsunga kipaman ikisan theina dingin, tuchung Christmas a hin lungtheng selin Mary bangin Jesu Christa lem dingin, nei le gou, sum le pai, chihna themna jat chom chom ho jouse sanga amasa penpen a Jesu Christa mun masapen pe thei dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Iumna mun cheh uva Merry Christmas, Blessed Christmas wish kahin bol uvin ahi, kakipah e, Amen.